Evde temizlik yapılırken 2 kere daha dikkatli temizlenmesi gereken bölgeler vardır. Ki bunlardan biri de mutfak ve mutfakta temizliğine en çok dikkat etmemiz gereken şey de buzdolabıdır. Buzdolabı iç temizliği, gıdaların bozulmaması, yiyeceklerde bakterilerin çoğalmaması ve buzdolabının daha verimli çalışması için çok önemlidir. Buzdolabı temizliği yılda en az 2 kere yapılmalıdır. En ideal temizlik aralığı ise 3 ayda birdir. Peki buzdolabımızı temizlerken daha doğru ve sağlıklı bir temizlik yapmak için dikkat etmemiz gereken püf noktaları nelerdir? Hadi şimdi onlara bir göz atalım. Temizliğe başlamadan önce ilk yapmamız gereken şey tabii ki buzdolabının fişini çekmek ve içini boşaltmaktır. Gerçek anlamda hijyen sağlamak için sadece buzdolabı temizliğinde kullandığımız bezler olması çok doğru olur. Yiyecekleri sırayla çıkarıp mutfak tezgahının üzerine koyarken bir taraftan da tarihi geçmiş bozulmaya yüz tutmuş yiyecekleri temizlemelisiniz. Eğer ilaçları da buzdolabında muhafaza ediyorsanız onların da son kullanma tarihine bakmalısınız. Tüm raflar boşaldıktan sonra çıkabilen rafları çıkarıp elde bol suyun altında yıkayıp güzelce kurumasını sağlayın. Buzdolaplarının temizliğinde çamaşır suyu, yüzey temizleyici gibi aşındırıcı kimyasalların kullanılmaması gerekir. Çünkü buzdolaplarının cam ve plastik yüzeyleri koruyucu filmle kaplanmıştır. Bu kimyasallar yüzeylere zarar verir ve bu da gıdaların bozulmasını sağlar. Bu nedenle buzdolabının iç yüzeyini temizlemek için karbonatlı veya sirkeli su gibi hafif temizleyiciler kullanmalısınız. Buzdolabını temizlemeye en üst raftan başlayın ve çıkarılabilir parçaları çıkarıp güzelce yıkayın. Bu parçaları bulaşık deterjanı ile yıkayabilirsiniz. Dolabın dış kapağını da diğer parçalar gibi bulaşık deterjanı ile silmenizde bir sakınca yoktur. Karbonatlı ya da sirkeli suyla sildiğiniz buzdolabının içini duru bir suyla tekrar silip mutlaka iyice kurulamalısınız. Dondurucu bölümünü temizlemek için de yine içini boşalttıktan sonra karbonat ve sirkeli suyla temizleyebilirsiniz. Buzdolabının lastikleri bazen çok fazla kirlenir, hatta rutubet varsa küflenir. Bunu temizlemek için bir diş fırçasının üzerine karbonat döküp lastiği ovalayarak temizleyebilirsiniz. Ardından nemli bir bezle durulayıp kuru bir bezle mutlaka kurulamalısınız. Buzdolabı içinde inatçı lekeler kaldıysa bunun için nemli bir beze beyaz diş macunu sıkarak ovalayıp çıkarmayı deneyebilirsiniz. Temizleme işlemi bittikten sonra iyice kuruyan parçaları yerlerine yerleştirin. Dolap kapılarını kapatıp fişini prize takın ve yaklaşık 10 dakika kadar buzdolabını boş olarak çalıştırın. Sonra içinde kötü koku olup olmadığını kontrol ederek yiyecekleri düzenli bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Bazı ev hanımları buzdolaplarında raf örtüleri kullanmakta ve bunun daha sağlıklı ve temizlik açısından daha pratik olduğunu düşünmektedir. Oysa dolap içerisinde nem tutan bir malzemenin bulunması hiçbir zaman kurumayacağı anlamına gelir. Bu da gıdaların çabuk bozulmasını sağlar. Bu nedenle raf örtüsü, raf bezi gibi şeyler kullanmak kesinlikle doğru değildir. Buzdolabını tıka basa doldurmamaya özen gösterin. Ve dolaba koyduğunuz tüm gıdaların saklama kabı, kavanoz gibi kapalı kaplarda olmasına dikkat edin. Evet, bugünlük de bu kadar. Şimdilik başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.